Привет! В этом году я участвовала в конкурсе в Словении со своими стихами. Я направила 3 своих стихотворений, и, не поверите, выиграла стихотворение, которое мне меньше всех нравится. Изгубljeni стих. Dok stojim, pišem, a vetar mi otima haljinu. Pripija se uz telo, podiže, vrti. Radi šta mu je volja. Neće ni milimetar da se pomakne, zato nastavlja da vuče, cepa. A ja, kao ukopana stojim. Već mi je muka od vetra, od zemlje. Ukopavam se sve dublje u oblak mašte, u nadi da će neko da me spase, pružam ruke. Obliva me hladan, lepljiv, smrdljiv znoj. Pogled strašila koji mi maše, dolazi u susret, otima mi stih.